Puilano sabani sabani sri Oden no ang hambai yapharo. Bini nukhungo char butang, Niki Debbarma bini nukhungo tin butang. Bubagra long live. Kubuni party yakarwi Tipra Motha phainairokno khabar khobai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Kubuni party yakarwi phainairokno khabar khobai lamsogo. Bubagra ki. Belai kheno hambai tini aswk sal borok CPM, BJP Debbarma, Booth President bo BJP. Borok chibai rwgwrwgani yagulo. Aboni bagwi Hambai, hambai. Tei khoroksa tongo. Hambai. Bandarban VC ni bo Tapos Debbarma bo booth committee ni bo. Chini party o phainai chega BJP ni booth committee ni president, bono Chini Tipra Motha Hejamara Anchal Committee bai luajijak kaisa joining panda tinta VC no twi chini Surendra Nagar, Baikunthpur tei Kambuksora o tinta no VC no twi kaisa joining program chwng tini oro khlaijakha. Chini borom gwnang EM tongo, chini Tipra Motha Block Committee President chini Da Nirmal tongo. O jaga o chwng 35 family ni 215 voter chini Tipra Motha o chwng tini borokno yachak sokha, lam sokha. O jaga o pura genuine 35 mane 35 family. Chwng nugo lai thangnai salrok o jaga o hall se pungsukya. O jaga o 200 family rok, 300 family rok hini program khaima rok chwng nugo. Chwng tini norok nugwi mankha je chwng o tinta VC o se chwng hall ni jaga chagwi maliya. Tei chwng amono phainai salo tei baki anchal committee tongo, a anchal committee o bo chini teibo chini bubagrani samung khaimano hamjagwi chwng chini Tipra Motha o join khlainani bagwi sahorjak. Phainai salo teibo omo hai kotor kotor joining program khlaijaknai. Abo chwng bubagrani wngwi chwng je chini Tipra Motha o phainairokno kha bai khuk bai chwng lamsogo. Sir, tini to 21st July, lai thangnai 8 July o no je oro nukha je 126 family 371 voter je IPFT o Tipra Motha party yakarwi join ribai khe hinwi. Abo bwswk jora twi kubui? Are chwngbo to IPFT ni tongma bwlai na. Hwnkhe IPFT ni phaiwi baksa kisa samung rok khlaiya haino kwchajak. Hwnkhe omono teisa ang bo IPFT o thangkha omo hai ta. Hwnkhe chwng saiman bwle 2021 o chwng IPFT o tongwi fighting khaibo se kwbangma chwng ang bai a somoi 3500 voter rok phaijak. No amoni phol bo nukha na 2023 o chwng 17,000 ni slai kwbang bai mechenkha o jaga o. BJP bai IPFT join borok to alliance wngjak o jaga o. Duita dol mili porjonto second wngwi manliya, CPM se second wng sinang le. Hwnkhe aboni bagwi chwng kunu uananajaknai kwrwi. Chwng o jaga o chini uansukmung khe chini Tiprasa rokno mwthangnani, chini bubagrano log rinani, abo se chini asol naharmung. Na o 126 family rokno norok mane bongni sanmung rokno ri maya kho, obo hai rok tode tong? Ani bagwi de kha khegwi thanglaikha. O swngcharo Bhogoban no phano khe, Bhogoban phan se chini luku, joto lukurokno bwkha satisfied ri maya. Narendra Modi bo kebono satisfied ri swk maya. Even Rajiv Gandhi bo kebono satisfied ri maya. Nini Sitaram Yechury song bo kebono satisfied ri swk maya. Amo simi ya, chwng nok nukhungo tongwi, nukhungni korta wngwi bo nini nukhungni joto borok nini proti khusi wngmani amo ya. Kintu chini naharmung to rajnoitik bodol khai o jaga o sudu neta wngwi MLA montri wngwi tongna chini naharmung ya. Chwng tini neta montri wngphano chwng grassroot level o thangwi chwng samung khaio. Je kunu chini Tiprasa rokni kebengmung tongkha hwnkhe chwng nogo thangwi kok saio. Chwng koijon Jonojati Morcha ni, koijon Gonomukti Porishod ni, koijon ST cell Congress ni neta rokno thama nukba, nugwi tongo. Kintu borokni se asol daityo tongmani, borok birodhi dolo achugwi, borok teibo bising bising habwi chini Tiprasa rokno chubana tongmani. Kintu bongni kamno chwng khalai tongo tabuk. Sir, tini khe bo kaitham VC tongo oro, tini join rinai rok? Join rinai rok CPM ni tongo, hwnkhe BJP ni tongo. Total mane koita VC ni? Total o duita, o tinta VC ni bisingo no. Hwnkhe bwswk rikha? 35 family ni 215 voter. Sujug subida nana thana bo wngya. Vote president gai bo. Ada vote president kono dam se kwrwi. Thai kha thai. Mani khe nai thango. Kon phani dam kwrwi. Borok simi naharwi chalai tongo. Hingke jonosadharon to twi hingke booth president si twi. Booth president twi khe tarpore jonosadharon to mana bwlasa. Hingke a booth president si kon dam kwrwi hingke ang ada tongwi tamo bwla. Hingke borok khe khlai tuo. Eo noi sang yakar bai ro yakar ma khe ang Maharaja no belai khe hamjakha. Hingke chini sir de Kumura Singh thang tongmani bagwi ang hinwi pai kha. Dorna boi basa boi basa. Hinwi thangnai hinwi hinwi hinwi. Ang tongnai ang hinai hinwi. Ano khe chini ang aphuru sanai kiri bai bo jodi thangnai chakha ang bo thango boi basa. Jotono hambai, sarik kaham, musu kok sawi nang mwthangkha. Joto ma phainai. Chini sa David Mura Singh bo panel work choli tongo. Bo chini state ni bagwi se Delhi thangna hwnkhe bo onek borok kok. Hwnkhe amo bagwi as a Tiprasa chwng ma uansuknai, chwng chini thansa no ma tongnai kwrak khai, kaisa thought tongo, unity is strength. Hwnkhe joto thansa tongkhe se strength nai, hwnkhe tabuk bo chini Tiprasa rok jotono kha sina nangnai, amoni bagwi no norokno koimo. Hwnkhe ang tei bisi kok saya, hambai.